Свой стол представляет команда детского сада номер 52 «Ая-Ганга». Встречайте! Сайн байна, хүндэтэ айлшад, хүндэтэ жюриин гэшүүд. Энэ һайхан дэмбэрэлтэ үдэшэ та бүгэдэниие угтажа байхадаа 52-дохи сэсэрлиг ехэ баяртай байнабди. Танай анхаралда мүнөөдэр хадаа 52-дохи Ая-Ганга сэсэрлигэй Сагаалганай сагаан эдеэтэй шэрээ амтан үзэхэдэтнай болоно. Хүндэтэ жюриин гэшүүд, таниие гаража ерэһэн Сагаан үхэр жэлээр халуунаар амаршалаад, иигэжэ үреэхэ байнаб. Арьяа Баалын үреэлээр алтан дэлхэйдээ мүргэжэ, Ногоон Дара эхын үреэлээр номин дайдадаа үзэжэ, дэлэн ехэтэй үнеэдые һаажа, холбоо эбэртэй хонидые үбхэжэ, боди сагаан сэдьхэлтэй хотодоо хүхюун хүнгэн һуухатнай болтогой. Энэ мүнөө Сагаан һара гээшыемнай Түбэд оронһоо эхилээд лэ Байгал далай болотор лэ тэмдэглэдэг гээ һаа, алдуу болохогүй. Тиимэһээ таанад мүнөө гээд манай Сагаан һарымнай шэрээһээ эдеэнһээ ама хүрыт даа. Давайте, юутай, саатай. Ганса буряад бообо бэшэ, хальмаг бообо гээшэ. Хальмаг бообо. Аха. Энэ мяхан табаг юм бэ? Үгы, тэрэтнай холисо. Тэрэ энэ. Тэрэ байна. Так красиво, прямо даже пробовать. Даже неохота. Да, разрушать. А надо? Алгануур гэнэ. Молодец. Энэ брынза. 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 Сагаан эдеэнһээ ама хүрэгты. Ой, вилки сагаан эдеэн. Ложка. Поэтому, наверное. Халуу. Давай. Хошхоног юм бэ, да? Хошхоног. Тиимэ, тиимэ, аха. А это? Энэтнай холисо. Холисо. Холисо бэшэ, холисо. Холисо. Гурбан янзаар хэлэдэг байна. Ну, это по-другому, да? Холигдонхой. Холигдонхой. Холимол. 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 Это условно к үзэг болошоо. К үзэг дээрэтнай түрүүн үгэнүүд гэжэ хэлэдэг. Условно к үзэг болошоо. Тиимэ. К болошоо, э? Хартаабаха тэрэ. А это амтатай холисотой, холисотой, да? Энэтнай тиимэ. Не, сладкий десерт, да? Энэтнай. А газаа талаһан юм бэ, тэрэ сагааниинь юм бэ? Юм бэлэй, мастика? Пастила. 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 Энэ амтатай бууза. Очень, очень. А досоонь тэрэ холисо, амтатай холисо. Можете попробовать. Виктор Николаевич, сладкий бууза. Сладкий бууза. Сагаан. Досоонь холисо, снаружи пастила. Бултандатнай нэгэ нэгээр бария. Аялга һайхан, дуута аялга сайхан. Санхир сагаан һарамнай хүдөө дайдамнай сагаан түмэр үхэр жэл оробо. Праздник белого месяца, праздник вечного месяца. Только доброе ценится, только в светлое верится. Гостеприимна традиция наша, чтоб друзьями хорошими стать, гостю подносится полная чаша, с лучшим напитком аршану под стать. Мүнхэ наһаар, мүнгэн һараар, сагаан хэшэгээр, Сагаалганай амар мэндэ! Сагаан һарада зорюулагдаһан манай мүрысөөндэ ерэһэндэтнай ехэ бидэ баясанабди. Та бүгэдэниие Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди. Дорогие, уважаемые наши гости, дорогие, уважаемые наши участники, наши команды, сегодня социально-культурный центр «Кристалл» очень рад вас приветствовать на замечательном, прекрасном фестивале, который стал уже доброй традицией. В честь праздника, очень светлого и доброго праздника Белого месяца. Этот праздник пришёл к нам из глубины веков. Он олицетворяет собой добро, любовь и чистоту помыслов. Он вобрал в себя лучшие, красивые, мудрые национальные обычаи, обряды и традиции. И поэтому мы все его так любим и почитаем. Наш фестиваль «Сагаан һарын амар мэндэ» посвящён всероссийской акции «Народная культура для школьников». Ну что ж, дорогие друзья, в этот замечательный, прекрасный, даже, можно сказать, знаменательный для нас день. Дело в том, что год назад мы проводили фестиваль, и сегодня очень радостно, что вновь мы все увиделись. Именно сегодня вас поздравляют наши уважаемые гости. Просим поприветствовать заместителя руководителя администрации Советского района города Улан-Удэ Вячеслава Гавриловича Дармаева. Ваши аплодисменты. Депутата Улан-Удэнского городского совета Владимира Гавриловича Ильина. Встречайте. Сайн байна, хүндэтэ нютагаархид. Та бүгэдэниие Советскэ захиргаанай талаһаа амаршалнабди, Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалха байнабди. Тиигээд, ну, юун гэхэб даа, Сагаалганнай ехэл ехэ удхатай, ёһо заншалтай нэгэ юм ха юм даа. Тиигээд харахада, иигээд буряад дэгэл ямар гоё, буряад хэлэмнай ямар ехэ баян бэ. Ёһо заншалнай ехэ удхатай, баһа баян. Тиигээд та бүгэдэндөө иигэжэ хэлэхэ һананаб даа, иигээд лэ саашадаа үхибүүдтээ зорюулжа, хуу юумэ мэдүүлсүүлжэ ябаха юм даа, иигээд лэ. Үшөө гээд даа, тиигээд энэ жэлдээ Сагаалганай болоходо, энэ жэл хуу баран элүүр энхэ, эбтэй эетэйнүүд, тиигээд бэетнай хүнгэн һиигхэн, ухаамнай үшөө хурса боложо байг, тамир хүсэтэй, шадалтай, зол жаргалтай ябахамнай болтогой. Дорогие друзья, действительно, замечательный праздник, замечательное мероприятие. Значит, ну вот сегодня сказали, что нам действительно, наверное, завидуют, да, по-хорошему завидуют. И вот я действительно горжусь, что родился здесь, расту здесь, воспитываю своих детей здесь, потому что у нас очень много обычаев, традиций, которые мы, как вот наше поколение, значит, понимаем от старшего поколения, будем передавать это всё своим детям. Значит, пока, значит, традиция жива, жив наш народ, язык. Поэтому всем нам мира, добра, удачи в новом году. Самое главное — здоровья. Всех с праздником. Спасибо. Добрый день, уважаемые жители. Разрешите от всего депутатского корпуса нашего микрорайона поздравить вас с Сагаалганом, с Новым годом по восточному календарю. Этот праздник, как уже сказал коллектив 43-й школы, любит и почитает все жители нашего многонационального города Улан-Удэ, Республики Бурятия. Этот праздник — символ весны, символ обновления человека и природы. Хочу поблагодарить весь коллектив СКЦ «Кристалла» за организацию такого замечательного, вкусного праздника. Пожелать участникам удачного выступления, незабываемых эмоций. Судьям нашим будет сегодня очень тяжело. Удачи им. Всех с праздником, всем добра, здоровья. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Большое спасибо нашим дорогим, уважаемым гостям за тёплые, добрые, светлые пожелания. Детский сад номер 52, «Ая-Ганга». Хадын намжаа хормойдо хонжон байгаа һэн. Ой сойрхой нюрууда ордон сэсэрлиг Ая-Ганга бодоо һэн. Гайхалтай гү? Гайхалтай. Гансата үльгэр соохидол үхибүүдэй хонгёо дуунай үтэр энеэлдэхэн дуулдаа һэн. Сэсэрлигэй дэргэдэ жэгтэй шэгэтэ модон ургаа һэн. Энэ модон дээрэмнай эрдэмэй набшаһан сэсэглээ. Сагаан һараар. Аза табан. Баяр. аялгаар мэдэр хүгжэм зэдэлээ. Сагаан һараар! Сагаалганаар! Сэсэрлигтнай энэ жэлдээ сэсэглэжэл байг лэ. Сагаан үхэр жэлдээ сагаан эдеэн дэлгэрэг лэ. Сагаалганаар! Сагаалганаар! Үшөө дахин та бүгэдөө энэ буряад-монгол угсаатанайнгаа эгээл һайн һайхан, эгээл сэбэр, эгээл удаан хүлеэгдэһэн һайндэрөөр хамаг зоноо халуунаар амаршалаад лэ, ута наһа, удаан жаргал хүсэе. Хамаг юумэмнай номой ёһоор бүтэхэнь болтогой. Детский сад номер 52 «Ая-Ганга». На сцене детский сад номер 52. Ваши аплодисменты. Хүгшэн эжымнай Сагаалганаар хүдөөһөө айлшалжа ерээд, хүндэ шэрээ дэлгээжэ, хүүгэдээ ехээр гайхуулба. Аша зээнэрынь тойроод, амтархан байжа хүлеэнэ. Хэзээ садатараа эдеэлжэ, хүлеэжэ ядан сухарна. Сагаан эдеэн юундэ хүндэтэ айлшадта табихаб? Сагаан эдеэн түрүү хүндэлнэб гэһэн удхатай. Юһэн сагаан эдеэн: аарса, айраг, тоһон, зөөхэй, шанаһан зөөхэй, үрмэ, шара тоһон. Юунһээшье үнэтэй бэлэг. Сагаагшан үхэр жэлнай сагаан эдеэгээр элбэг, садхалан жэл болог. Сагаан һайхан һанаатай, хүн золтой ябаг гэжэ хүгшэн эжы ойлгуулна. Вашему вниманию песня «Хушуур, манай хушуур». Автор слов и музыки, музыкальный руководитель детского сада «Ая-Ганга», почётный работник общего образования Ванчижуй Должит Дашиевна. Наше многоуважаемое жюри готово далее оценивать таланты наших участников. Ну что ж, все готовы? Вы готовы, дорогие наши зрители? Они же участники. Готовы? Тогда аплодируем следующей команде. Поехали. Премьера песни «Сагаан һара, Сагаалгамнай». песни музыкальный руководитель детского сада «Аяганга» Ванчижуй Должит Дашиевна. Итак, приглашаем на сцену заслуженного работника культуры Республики Бурятия, директора социально-культурного центра «Кристалл» Михайлова Виктора Николаевича. Председатель нашего многоуважаемого жюри. Также приглашаем Пардиеву Александру Баировну и Шанхорову Сэсэг Владимировну. Итак, ну что ж, уважаемое, многоуважаемое наше жюри, мы хотим предоставить вам слово. Вы можете высказать ваше впечатление о всём происходящем. Ну, кратко. Ещё раз, уже мы начали днём, а сейчас добрый вечер. Уважаемые наши участники такого прекрасного, замечательного мероприятия, как фестиваль «Сагаан һарын амар мэндэ». Хүндэтэ нүхэдүүд, Сагаан һараар, Сагаалганаар, нээрээшье, иигэжэ жэл бүхэндэ уулзажа, бэе бэеэ хүндэлжэ, иимэ гоёор наада наадажа бултадаа байял даа. Саашадаа һайн һайханиие хүсөөд, ороһон жэлээр таниие бултыетнай амаршалнам. С праздником вас всех! Добрый вечер, уважаемые жители посёлка Стеклозавод. Очень приятно, что именно вот в бурятский основной, главный национальный праздник Сагаалган центром этого праздника стал именно вот такой прекрасный, замечательный СКЦ «Кристалл». Спасибо вам огромное, коллектив «Кристалла», за приглашение, за такую почётную роль участника, члена жюри. Это очень сложная работа, вы не представляете сейчас, какие у нас там за эти несколько, да, некоторое время это были горячие дебаты. Это очень ответственно. Но, тем не менее, мы пришли к единому мнению. И спасибо вот всем вам, зрителям, участникам, за настоящее полученное удовольствие от ваших творческих номеров, от ваших вкуснейших блюд, за ваши добрые благопожелания, за ваши самые светлые и добрые улыбки. Спасибо большое. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ Шэлэ аймагай ажаһуугшад, ажалшад, хүдэлмэришэд. Иимэ эдэбхитэйгээр манай буряад заншалта Сагаалган гэһэн найр нааданда иигэжэ эдэбхитэйгээр хабаадалсажа, буряад ёһо заншалаа һэргээжэ, буряад хэлэеэ мартангүй, үшөө хурса болгожо, заншалаа үшөө үргэдхэжэ байхадатнай ехэ баярланаб. Мүнөө хараад байхада, буряад араднай, буряад хэлэмнай, буряад заншалнай һалаагүй гэжэ ехэ найдамтай байна. Тиихэдээ танда һайниие ехэ хүргэнэбди. Мүнөө хаража байхада, ехэ һаргама гоёор, уран гоёор бэеэ харуулжа, бүхы шадалаа гаргажа, иигэжэ хабаадалсажа байхадатнай уран гоёор харагдана, баясанабди. Һайн даа, танай хабаадаһанда. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Түлэжэ байһан галтнай түмэн жэлдэ бадаржа, байрлажа байһан нютагтатнай бадама сэсэг һалбаржа, үри хүүгэдээ үргэжэ, үнэр баян, ута наһатай, удаан жаргалтай ябахатнай болтогой! Ещё хочу добавить, вот, от социально-культурного центра «Кристалл», себя лично хочу поблагодарить всех руководителей наших учреждений, общественной организации, вот, Совет ветеранов, которые приняли участие в оргкомитете и вот быстро собрали все в одну команду и показали, я думаю, сегодня был настоящий праздник Сагаан һарын мэндэ. И, конечно, вот членов жюри, которые тоже с удовольствием пришли к нам и выступали, и в том числе и были членами жюри, поблагодарить их, сказать вам большое спасибо за сотрудничество. Ну что ж, дорогие друзья, мы готовы перейти к церемонии награждения по номинациям. Диплом в номинации «Абьяас бэлиг» фестиваля устного творчества бурятского народа «Сагаан һарын амар мэндэ», посвящённого традиционному народному празднику Сагаалган 2021. Награждается средняя общеобразовательная школа номер 43. Просим остаться вас на сцене. Оставайтесь на сцене, пожалуйста. Ну что ж, дорогие друзья, мы продолжаем далее. Диплом в номинации «Эрхим үреэл» награждается средняя общеобразовательная школа номер 43. Дипломом номинации «Харагшадай магтаал» награждается детский сад номер 52 «Ая-Ганга». Встречайте! Поздравляем! Дипломом в номинации «Амтатай хоол» награждается детский сад номер 52 «Ая-Ганга». Встречайте! Дипломом в номинации «Эдеэнэй дээжэ» награждается Республиканский клинический противотуберкулёзный диспансер. Аплодисменты! Дипломом в номинации «Һаргама гоё» награждается команда Совет ветеранов микрорайона Стеклозавод. Дипломом в номинации «Уран бэрхэ» награждается детский сад номер 5 «Хрусталик». И в номинации «Һээр шаалган» награждается наш гость, наш дорогой зритель Дрыганов Баир. Просим остаться вас на сцене, вы у нас победитель. Итак, дорогие друзья, замечательная, прекрасная традиция каждый год встречаться на таком прекрасном фестивале. Думаю, что сегодня каждый из вас получил ту долю позитива, то самое-самое дорогое, что есть. Мы сегодня почтили традиции нашего бурятского народа. И сейчас мы все дружно приглашаем вас Вы, дорогие зрители, со своих мест. Вы, дорогие участники, здесь, на сцене, расположитесь вот так вот, чтобы всю сцену занять. Будем все дружно танцевать бурятский народный танец «Ёхор». А споёт для нас Баира Сарпеева. Встречайте! Снимайте. Я подожду с вами. Браво! Спасибо большое! Мы всех благодарим, кто сегодня принял участие в нашем фестивале, наших дорогих участников, наше многоуважаемое жюри, наших дорогих зрителей и наших дорогих онлайн-зрителей.